mereka ngajak ke sana ke Punggul Bike Park. Aku udah janji. Polygon Siskiyou D7 jos. Apa namanya? Jawa nanti udah aku iakan. Satu klub dengan Pak Anwar kan Pak? Anwar Siregar. Oh, GMP. Iya, saya dekat rumah dia. Oh iya. Bapak itu kan rutin di goesnya. Ya, rumahnya pojokan itu Iya. mananya? Belakangnya atau Saya di belakangnya. sama rumahnya yang kembar itu Dayat Pak bapaknya siapa? Yang istrinya guru TK itu. Iya. Dayat namanya. Apa sih nama istrinya? Bapak kan anaknya kembar itu ada. Iya. Dengan Dekat istrinya. Dekat situ. Siskiyou D7. Rockshock. Aku bilang sama istri itu apa tadi Pak? Tiba aku bangun tadi keluar sepeda ke ruang tamu. Pagi bangun kan, aku naik sepeda paham. Kok tiba-tiba ya, tiba-tiba. Iya yang terakhir. Ini udah mentok. Belum. Satu lagi kan. Kotok. Mau. Tekan kuat. Oh iya. Nah, beda. Beda. Kalau kurang naik nanti berdiri gini dipencet masih mau dia. Oh. Lihat dulu motor dulu. Nah. Enak. Iya. Di bawah. Oke. Kan ngobrol kan? Oke. Naik kan? Naik kan? Oh iya, enak. Wah, manjat ke 8. Mak, gak kerasa, Pak. Nah. Tak terasa nih, lembut. Mak. Handlingnya mantap kali ya. Hah? Mantap kali ya. Enak kan? Tak terasa Pak, mantas lah. Mak, ini Langsung laju. langsung laju. Mak, ini kalau mobil kayak jeep apa gitu ya. Nggak kerasa dia. Smooth. Ngeri. Mantap, Mas. Ini baru yang 16 juta Pak. Macam-macam. Ya Santa Cruz itu 80. Wah, tapi ini aja udah mantap nih. Set band enggak begini kan sepedanya? Enggak ada ini kan? Enggak, kalau Ada di tengah? itu yang D5 itu pun oke juga. Dia gini juga deh, ZB. Eh? Ada Cruz-nya. Santa Cruz-nya. Oh iya. Yang gini juga deh. Enggak, kalau cari yang khusus yang harga mending itu D5 lah paling. Kita D3 aja. D3. Setengah ya. Ya. Berapa? Oh, kalau saya kan banyak sekarang ada pasarannya udah 7,5 sampai 8. Iya, dari 9 Mas speednya kan. Oh, udah di-upgrade Mas. Ada. Kawan saya itu udah 11 feet dia beli. Mantap nih. Ini berat. Ini berat. Ganti yang pendek itu yang punya itu udah langsung terasa Ini bedanya. power steering Ini nih. Power steering. Berat. Masih lebih ringan ini. Ini masih Neko ini bagus ini.